morning everyone. Now I'm here at Hello Kitty Bullet Train. So today is September 28th, Saturday. So it's my first time from Shin Osaka. So today I'm going to show you the place and I want to ask some interview with the staff. So please join me. はい、ではお願いします。こんにちは。JR 西日本フードサービスネットでパーサーをしています。高井美久と申します。はい、ありがとうございました。ではちょっと質問を何個か聞きたいと思うので、一緒に見て聞いてもらったらいいなと思っています。So now I am going to ask her some questions. So please join me and I want you to experience this very nice bullet train. So, okay. Can I ask, so when is the first year of this Hello Kitty bullet train? いつからこの新幹線始めましたか？はい。このハローキティ新幹線は2018年の6月から運行していて、今7年目を迎えています。はい、ありがとうございました。では、6月の2017年、2018年、からになっておりますので、今からは7年目となっておりまして、すごくいい感じで、乗ったことある人もいると思いますので、すごくいい、新幹線だと思っています。はい、では次の質問いきたいと思います。今のところはいつまでとか予定っていうところもあるかなという気になって、聞こうと思っています。So I would like to ask if there will be a schedule until when this Hello Kitty bullet train will be. So お願いします。今のところはいつまでとかなんか予定みたいなのありますか？今のところは新幹線運行終了の予定はまだ立っていないので、ぜひ乗りに来てみてください。お待ちしてます。ありがとうございます。では、詳しい人はわかると思うんですけど、乗ったことある人もいてると思いますが、日本の全国なんですが、どこからどこまであと1日1回しかないと思うので、それを教えてもらいたいと思います。So I would like to ask, where is the start of this Hello Kitty bullet train until where? So I want to ask the location, where is this bullet train is running? Okay, so please tell me, teach me where. はい、お願いします。教えてもらっていいですか？どこからどこまで？ハローキティ新幹線は1日に新大阪から博多までを1日1往復しています。朝、博多から出て、昼に新大阪に着いて、そのまま折り返して夕方に博多に着く運行になっています。っていうことです。なので1日1回しかないので、みんな間違いなく早めに予約を取ってもらいたいと思います。So I would like to have you here in this bullet train. So it is only one time per day. So I hope you can get in the reservation for this very nice Hello Kitty bullet train, especially those who love Hello Kitty characters. So please let's go from Shin Osaka to Hakata. So just please check the internet and the website of this Hello Kitty bullet train. Thank you very much. ご協力ありがとうございました。すみません。じゃあ今から楽しみに回りたいと思います。バイバイ。Thank you.